Иаарту ацәыргақәҵаҿы раԥхьаӡа акәны иӡыргоуп хаҭалатәи аколлекциақәа рҟны иҵәаху асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Дара иаадырԥшуеит аҵыхәтәантәи ашәышықәса ирыҵаркуа аамҭа хәҭак. Ацәыргақәҵахь инагоуп Александр Шервашиӡе, Михаил Шемиакин, Васили Контариов, Ольга Брендель русумҭақәа. Ҳаамҭазтәи асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ракәзар, имаҷзаргьы иӡырго ыҟоуп. Ацәыргақәҵа аартуа уи аҳәаақәҵа Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит ари аусмҩаԥгатә хықәкыс ишамоу акультуратә ҭынха аӡыргара. Иахьа ҳара ҳзы даара акрызҵазкуа мшуп ацәыргақәҵа ахатәы коллекциа аартра. 2021 шықәса рзы ҳара Батал Кобахьиеи сареи апроект азыҟаҳҵеит, Амшра ауаажәларратә фонд ҳрыҳәеит иҳадгыларц абас еиԥш ацәыргақәҵа ду, ахатәы коллекциақәа мацара рыла еиҿкаау ацәыргақәҵа азал аҿы идҳарбарц. Егьырҭ ацәыргақәҵақәа излареиԥшым, араҟа асахьаҭыхҩцәа, ҳәарада, русумҭақәа рыдагьы, араҟа ихаҿсахьа убар ҟалоит аколлекционер, аизгаҩ, шықәсы рацәала аколлекциа еизызгоз. Ацәыргақәҵаҿы иӡырган Баҭал Кобахьиа иколлекциа аҟынтә асахьақәа. Ахра Аџьынџьал, Адгәыр Ӡиӡариа, Леуарса Быҭәба уҳәа русумҭақәа реидкылара Баҭал Кобахьиа 10 шықәсала даҿын. Иара агәыӷра имоуп урҭ рцәыргақәҵара алыршахап ҳәа аҳәынҭқарратә асахьаҭыхратә галереиаҿы. Уи алагьы иколлекциа еиднакыло аусумҭақәа аӡәырҩы ирбартә иҟалоит. Сколлекциа 40 шықәса аҟара ҵуеит салагеижьҭеи. Усҟан сызгәалашәоит, ҳа ҳҿаран, ну, сҩызцәа зегьы академиахь инаргаӡомызт, абра аҟәараҟны ма иаҳдҳарбон. Убысҟан салагеит сара еизызгон, усҟан дара ахьӡ рыман Сухумский авангард ҳәа. Адгәыр Ӡиӡариа, Шакруба Кучава, Шенгелаиа, Баяджан Сангалов, Леварса Бутба, дара ирацәаны иҟан. Урҭ рҩымҭақәа Метрополитен музеи аҟны иҟоуп, Прадо уҭахар, Испаниа иҟоуп, Москва, Пушкински музеи, ну, ирацәаны иҟоуп. Ҳаҟны ирацәаны иҟаӡам урҭ русумҭақәа, избанзар усҟан иаархәаӡомызт дара иҟарҵоз, аха акыр ыҟоуп. Ну, убри иазкны убысҟан салагеит. Хаҭалатәи аколлекциақәа рҟынтә асахьақәа рӡыргара апроект аиҿкаара ҵак ду змоу усмҩаԥгатәуп ҳәа азгәеиҭеит ацәыргақәҵа иаҭааз акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Абас иаарласны сылаԥш ахызгеит абри иахьа иааҳарту ацәыргақәҵа. Даара ҵак ду амоуп. Аҵак ду амоуп, избанзар абра ихшьу аусумҭақәа иарбанзаалакгьы агалереиа, иреиӷьӡоу агалереиақәа рҿы иахьа адунеиаҿ инаганы ихушьыргьы акала уацәыԥхашьо иҟаӡам. Арҭ Аԥсны аҟазара мацара акәӡам, амилаҭ рыхьӡала адунеитә ҟазара зҭоурых аланагалаз усумҭақәоуп абра ихшьу. Апроект хықәкыс иамоуп хаҭалатәи аколлекциақәа рҿы иҵәаху асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа зегьы ирбартә аҟаҵара, избанзар дара аҭоурыхтәи асахьаркыратәи ҵакы рымоуп. Иара убас аусмҩаԥгатә ахықәкқәа иреиуоуп культуратә ҭынхак аҳасабала арҭ аусумҭақәа рцәыргақәҵара. Апроект анагӡара алыршахеит аԥсуа уаажәларра аҿиаразы афонд «Амшра» адгыларала. Хаҭалатәи аколлекциа захьӡу ацәыргақәҵаҿы иӡырго асахьақәа збарц зҭаху рзы уи аартызаауеит мшаԥымза 22-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.